Halo guys, balik lagi dengan RBL Hobbies. Hari ini kita mau review ini guys, Mini 4WD Lupin Racer 2 Tamiya AR chassis guys. Di seri yang Lupin ini ada apa aja guys? Ini ya, kalian bisa lihat nih. Yang bikin dia unik nih, chassisnya itu berbahan ABS tapi warna merah guys. Lalu dia dapat bodinya yang dark blue, biru gelap. Lalu dapat 5 spoke wheels warna orange yang large. Lalu juga dapat bannya yang hard ya guys ya, large, berwarna dark blue senada dengan bodinya. Kita dapat gear rasio 5:1 dan ini guys, rollernya 13 mili berwarna hitam. Lalu kita dapat ini nih guys, Lupinnya nih. Ya, kayak gimana sih isinya, coba kita lihat yuk. Yang pertama ini nih guys, kita dapat bodinya yang warna dark blue. Lalu ini kita ada chassisnya nih guys, chassis AR nya yang berwarna merah nih. Terus kita dapat ini nih guys, ini nih, ada brake nya, ada roller juga, penutup baterai, gearboxnya, sama penutup ini guys ya, penutup body. Nah, buat isinya seperti charge air AR yang pada umumnya ya guys ya. Kita dapat dinamo, SMC, grease. Ini gearnya yang 5:1 rasionya. Dapat satu propeller, 2 AS shaft roda, sama terminal. Ini ada dapat ini juga guys, tempelan buat ini ya, kepala Lupinnya nih. Nanti aku kasih lihat deh ke kalian. Ini terminalnya. Lalu kita dapat ini guys, velg 5 spoke-nya yang large ya, warna orange. Lalu kita juga dapat ban diameter large yang dark blue. Ini hard ya guys ya. Lalu ini nih guys, kelihatan nggak ya? Ini nih tadi yang di tempelan yang buat ini nih guys ya, ke body kepala Lupinnya. Ini kita dapat manual booknya. Lalu yang terakhir kita dapat dekalnya guys, dekal bodinya cakep tenan. Sekian review dari kita ya guys ya, buat Lupin Racer 2 nya. Overall menurut saya ini unik dan bagus ya guys ya untuk chassis ini. Udah, bye bye.